La gota de agua, de Merce Howe. Había una vez una minúscula gota de agua que, mantenida en el aire en una hermosa nube blanca, observaba a lo lejos el azul del océano. Solía soñar con estar ahí abajo. Se imaginaba lo que sería formar parte de aquello tan hermoso y azul. De repente, siendo entrada la tarde de un día de otoño, la bonita nube blanca empezó a tornarse de color gris, cuando una corriente de aire frío hizo crecer a la minúscula gota, convirtiéndola en una brillante y cristalina gota de agua. La gota de agua miraba desde el cielo hacia el inmenso mar que se extendía al final del río, y la nube era cada vez más oscura y tenebrosa, cuando de repente todo tembló y el cielo se iluminó. El sonido atronador que inundó el cielo y la intensa luz azulada sobresaltaron a la gota de agua. ¿Qué sucede?, se preguntó asustada. De repente sintió que se movía. Estaba cayendo. Sintió una velocidad vertiginosa invadiéndola y a medida que caía se estremecía. No sabía qué iba a ser de ella y estaba muy temerosa. De repente sintió un contacto con algo suave y la caída cesó. Sintió cómo se mecía arriba y abajo mientras se recomponía algo aturdida. La gota de agua estaba sobre la verde hoja de una caña. Había ido a parar al verde cañaveral en la ribera del río. La gota miró a su alrededor y vio un pequeño gusanito refugiado debajo de otra de las hojas de la caña. «Hola», saludó la gota de agua al gusanito. «¿Cómo estás?» El gusanito estaba distraído, intentando acomodarse a lo largo del corazón de la hoja. Cuando ya encontró un buen lugar para acomodarse, giró la cabeza de un lado a otro y en un momento dado clavó su mirada en la pequeña gota de agua que parecía un diamante sobre la hoja vecina. No dijo nada, solo la miraba. Claro, el gusano no pudo escuchar a la gota con tanto ruido que estaba causando la tormenta. El gusanito se enroscó tranquilamente y cerró los ojos decidido a echarse una siesta mientras la lluvia caía, y él estaba seco y protegido por la hermosa y larga hoja. La gota de agua miraba al gusano ensimismada. Tenía un color verde esmeralda precioso, con unos anillos negros a lo largo de su cuerpo que le daban un aire de aristocracia. La gota sonreía viendo cómo el gusanito se quedaba dormido, cuando comenzó a sentir que resbalaba por la hoja. «¡Oh, oh, oh, oh!», pensó. «Me caigo. A ver a dónde iré a parar ahora». «¡Yupi!», gritó la gota de agua mientras caía de la hoja. «¡Qué emocionante!». «Cuac, cuac, cuac». Un pato silvestre nadaba por el río buscando refugio también e intentaba meterse en el cañizal. No podía conseguirlo, ya que las cañas estaban tan juntas que su rechonchito cuerpo no cabía entre ellas. Así que pensó que seguiría nadando río abajo. No le importaba mojarse un poco, pues sus plumas la protegían del agua. «¿Dónde está nuestra amiga la gota de agua?», te preguntarán. La pequeña gota de agua estaba navegando río abajo al lomo del hermoso pato. Se encontraba en la punta de una de las plumas de sus alas, a la cual había caído tras resbalar de la hoja. «¡Ya!», exclamó la gota feliz y contenta. «¡Qué divertido! Parezco un cowboy». El pato siguió nadando y nadando y nadando por el río, mientras la gota de agua estaba extasiada viendo todo a su paso. «Cuac, cuac»,
graznaba el pato pasando cerca de un grupo de plantas de ribera, donde, sobre unas pequeñas rocas, había unas ranas disfrutando de una refrescante ducha. ¡Hey! ¡Hola, amigas!, les gritó la gota de agua entusiasmada con tantas emociones, mientras su imponente barca de pluma de colores continuaba río abajo. De repente, la lluvia cesó y al cabo de unos instantes, un pequeño rayo de sol se escapó de entre las nubes. El rayo de sol acarició la pequeña gota de agua. Parecía un diamante, muy brillante, preciosa, con ligeros destellos de colores. Era algo digno de ver, una esfera realmente hermosa, que junto a otras gotas de agua iguales que ella, llenaban el plumaje del pato como si fueran piedras preciosas. El lindo pato parecía recién salido de un cuento de hadas. La gota de agua se maravilló del espectáculo, viendo a sus compañeras brillar a su lado, cuando levantando la vista se estremeció. ¡Oh! ¿Qué es eso tan increíblemente bello? Un camino de colores surcaba el cielo de un lado a otro del río. Era el arco iris. La gota se quedó extasiada mirando el precioso arco iris, sin darse cuenta que el pato se había detenido. El patito estiró su cuello y, sin previo aviso, comenzó a alborotar sus plumas girando su cuerpo como un molinete. La gota de agua salió disparada. ¡Guau!, gritó la gota al verse sobresaltada de repente por este inesperado viaje por el agua. ¡Ploc! Con ese sonido aterrizó la gotita sobre un viejo tronco de madera que flotaba en el agua. Estaba más cómoda en la pluma, pensó la gota. El tronco era de la rama caída de un inmenso árbol que crecía en la ribera del río y parecía un submarino. ¡Soy el capitán!, dijo la gota. ¡Todo a babor!, gritó divertida. El tronco siguió su camino río abajo mientras la gota de agua disfrutaba del paisaje y el sol asomaba cada vez más. La gota descubría a un grupo de majestuosos cisnes. Vio divertida un grupo de ranas saltando al agua como si fueran saltadores de trampolín. Sonrió viendo a una fila de pequeños patitos siguiendo a su mamá. Se preguntó qué era aquella cosa redonda de madera que giraba junto al río, empujado por la corriente de agua. Y se sorprendió viendo a dos niños con chubasquero jugando en la orilla del río. Nunca había visto a un ser humano. La pequeña gota de agua comenzó a sentirse extraña. Se notaba caliente. No sabía qué le pasaba. El sol estaba calentándola cada vez más, y si seguía mucho tiempo así, terminaría ascendiendo de nuevo al cielo convertida en vapor. La gota de agua se estaba preguntando por su destino cuando de repente el tronco comenzó a ir un poco más deprisa. Caía por un pequeño desnivel donde la corriente lo arrastraba a mayor velocidad, y después de un pequeño y divertido rafting, volvió la calma, y el tronco flotó tranquilo y sereno. Tras unos momentos, la gota de agua se dio cuenta de dónde se encontraba. Se encontraba en el mar. Aquello era el mar. Ante ella se extendía aquella vasta extensión de agua, interminable, azul, brillante bajo los rayos del sol, impresionante. ¡Guau!, exclamó. ¡Qué maravilla! La gotita de agua estaba impresionada. Pensó que debía hacer algo para caer al mar. Debía hacerlo. Debía conseguirlo. Una gaviota volaba sobre el tronco y agachando su cabeza apuntó el pico justo hacia el tronco.
repente, la gota de agua vio cómo la gaviota descendía directo hacia ella y antes de que pudiera reaccionar, la gaviota se posó en el tronco. La gota de agua no sabía qué estaba sucediendo. En ese momento se sintió inmensamente grande, poderosa, una sensación casi indescriptible. Cuando la gaviota posó su cuerpo en el tronco, éste se había hundido levemente en el agua, haciendo que la pequeña gota se fundiera con la inmensidad de agua del mar. Aquello que había anhelado un día se había hecho realidad. Ahora la pequeña gota de agua formaba parte de la inmensidad del mar azul. Y colorín colorado, este cuento ha terminado.